Пӱӱл Асхыс аймаанда 252 кізі школа тоос салды. Оол-хыстар хазна сыныхтағларын чахсы тудыбысханнар. Оларның салтары ӱгретчілерні паза іҷе-пабаларны ӧріндірче. Ӱгреністегі чалтырама чидіглер ӱчӱн 14 ӱгренҷі алтын медаль пирілген. Тӧрт кізі Хакасияның алтын ізенізі медальға турысхан. Асхыстағы лицей-интернатта орыс тілін 100 баллға тудыбысхан ӱгренҷі пар. Паза пірсі химияҷа пілізін 98 баллға кӧзіткен. Аймахтың устағ-пастаа чахсы ӱгренген оол-хыстарны пасха-пасха вузтарзар кӧстегліг ӱгредіге ысча. Красноярский педагогический институттаң, ниме, алты бала андар алдырыбыстың пӱӱл парча. Сағынчабыс, кіріп аларлар. ХГУ-зар тӧрт бала, ХТИ-зер ікі бала. Прай 12 бала. Пока договор заключать пол салғаннар. Школа тоосчатхан оол-хыстар холға аттестаттарын алып алдылар. Амды олар улуғ чуртастың иркінінде турчалар. Полғаны ла пос чолын таллап алар. Че чуртас салғағы чииттерні хайдар даа тастаза, школада ӱгренген чыллар сағыста хаҷанға даа халар. А мин школада нимелерде араласхам, пірее концерттерде выступать пол турғам. Ну, андағ-мындағ марығлар пол турғаннар. Анда класста защищать пол турғабыс. Ну, чахсы нимелер анда ойыннар пол турған. Класс, школа, класс мағат, прайзы дружелюбныйлар. Ну, мин первый 10 класста килгем. 2 чылға анда кӧп палаларнаң таныс полғам. Школа тоосчатхан оол-хыстарға Асхыс аймааның устағ-пастаа Ағбанзар республика синінде иртеткен пайрамға пар килерге 13 автобус пирген. Чолға сығар алнында ГИБДД тоғынҷылары полған на транспортты хорғыс чох синнерге килісче бе, киліспинче бе тіп сыныхтаан. Республика кінінде Соян стадионда чииттерге улуғ ойын турғызылған. Ағаа ідӧк ортымах ӱгредіг заведениелерін тоосчатханнар, халыхтар чуртазында ӧткін араласчатханнар, ӱгретчілер паза іҷе-пабалар хығыртылғаннар. Прай 9000 азыра кізі полған. Чыылысхан чонға орындағы чайаачы ӧмелер устарын кӧзіткеннер. Пайрамның ӧӧн чардығында тізең сценаа рэп толдырчатхан Матвей Мельников, соло ады Мот, сыххан. Чииттер аны ізіг-ая сабызынаң удурлааннар, хада сарнааннар, теелбек салғаннар. Хакас Республиканың устағ-пастаа Россия эстрадазының чылтыстарын 2016 чылдаң сығара хығырып пастаан. Амды ол кибірге кір парды. Оол-хыстарзар алғыс сӧстерінең республика пазы Виктор Зимин айланған. Ідӧк ол ӱгретчілерні паза іҷе-пабаларны алғыстаан. Школа тоосчатханнарның пайрамы аймах ӧңніг салютнаң тоозылған.